or whosoever girlfriend, because I dey go this thing boyfriend, I dey go party that time club. Yes, so when dem come California. California. I greet you, my brother. What? Okay, Baba, what? What are we here? Hello, Osuge Nebo, Onyunwaneze. Adultery man, adultery man, henya dobu adultery man. Madam, we see, man. The thing is that Obevano, ayage, Obevano, ematama we 19. Ave egogo boni, oge biro egbe. Be we no kwono ro wodo, we na wati o ma ve okpi ave no do ayo iya wo we yeke. Oni eve no ji e wa, emata na wa ge ada yi se. Ogo bo, oni waro egbe. Be we no kwo, we no kwo ba, we no kwo na mu igo yo o wodo ye. We go do ti okpi ave no do ye mi ya wo we kebe o wo we yeke. Onu saka na wa cha wo no ro. Wa go do ti okpi ave o do mwe mwe we, o do mwe yunu, o do ri obo kan we we. Wa go do ti okpi ave se ve ri obo isi oni re. E to okpi ani mu we ya ga, e to mu esi da we, e to famu we. E to mu we gbadi gbadi, wo to bo e tiere, una ri oyi yo obo, we no ya lolo we yeke. What, like, what get na na se? Eke nu wa na ve toro bo ko, a ve toro yen ko to bi yen ka bo wa ve fuck up. Kakabo, it made that way. It made that way. Uwa o no ro wo do wa ta mo bo wa mu ikwa we, wa mu yi, wa mu ye, yo wo bo, bo wa gbe kisi lele wo we, mo we we yunu ya apa kan wunu. He, o no ro wo do. Ija. Wa me gbere iwo, a mi ku na. Enyo, eya ya fe, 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 no, bu no. Eso bi aro. Enyo paru we, enyo paru we, wa mi agbere iwo. Eya mo pe awe ya we spare tire wo we bo. Eya wa mi agbere iwo. Okpi ake, okpi ake do gu okwo ogun a. Okpi ake do ro okwo na ta mo okpi awe owo do yen ye oyen mo, oyen mo kpi a. Okpi ani ke de gbe do agu egun do agu esma do anya kan da e. Obo do kwo ni rie yo tono. Ikwe so waro na, atiti vene we bo na wa ye mi a wa ye supermarket bana e bo so waro na. We agagi kebe ni amu, we agagi kebe, we age we. Ame no na me wa dudu ji, me ve gi yeke. Ọba gbe ọwi yẹn kue. Me wa bu ẹ, how are you doing? Wa go ẹgun afa. Ugbe so eso wa ri ringi ma, me yẹn wo owo do yan ye o. Eso wa ve ta ma me go, da fi yan wu ne, o da fi yan da ve fi ya na black. So like that, a green light no kwori e no kpia. E o kpia ya follow up. Mr. Priest, Mr. Priest, Mr. Priest, Mr. Priest, good evening. Welcome, my brother. I dey come. May I do my submission? I be wan your come to Baba. A green light no, ne woman ni ne no bo. Oh boy, I made the mind. Imagine you invite another man come your bedroom where your husband, they arrest your husband. Why you come be say na the day wey they come arrest your husband, when your husband no dey around, now you come play, go meet that man, you and that man come dey play. You come even dey invite the man come your room. That thing no make sense at all. E no make any sense. Okay, Mr. Priest, now go. And secondly, bros, wait, abeg, no vex. And secondly, you see the way the obo take dey bo take dey talk, and that's what tell you say na the woman na manipulate the man. Bro, talk your own. Mr. Priest, the truth of the matter, thank God we diaspora we were America, and I like one thing about you. You are very personal. No care about the boot. Nemu eme, okay, go on. Okay, I like that thing for you, about you, you know. When emo bona no wetana, truth of the matter, my brother, I don't wear, I'm not a fan to anybody, oh, because it may make penny with diaspora, you know. Ni me yala wana, we bona ni imagine. Ebu, ihe amu we mu emo ogine. Okun we ate matter. In the meaning guy matter, till 100 years, you believe you were. Don't forget one thing, don't be worried, don't forget in your pa. Obona is a liar. Eriziwo, yeah, I'm not there for Monica. Okwo no, okwo ni awe gba we IVF wo wa. Obona draw a woman. My brother, wa get, I don't want no man me wo get this in no me. When you go to this the same Monica platform, Okhuo ke ya ava ye la la ve different different ẹbọ nọ bun, baba. Wa gẹ yẹn we ya o egbe gha ya bo yẹn ne do. Ẹbọ na, ẹgbẹ yẹn we kerekere ya lagbe. Iwa yẹn ghe mi ni me wu. Iya ve boy ni na, i ne mo we go, i me mi ni mo we. Iya ve. Baba, if you go that, Enogie, ọmọ okhuo ni, about 500, according to them, that then or not now, about 500,000 kuni ya tie ẹbọ ni ẹghẹ ni. Ọ yere platform ọghẹ ni ya gbele mi ya fẹ. And ọbo na mu ekono, ọ we IVF vbe owa, ọ ghi draw vbe okhan na vbe social media. Even the government Holland sef, iran to be na confused. As we are talking, okhuo ni emu la webo, no we yan gba we IVF, ọwọ biẹ no, ọwọ na wa we na ghe, this okhuo ni si aje Nigeria, all there webo for many years, iran ma biẹ, iran ke do we quick, let's go and let's go we IVF. Okhuo ni wẹ, imo okhuo ni sẹ webo no, okhuo ni wẹ si awo wa, ma ghe nya wẹ, wẹ ghi mu sẹ webo no, we na so aghe. That man draw that woman. My brother, truth of the matter, baba, egwi o, i ma ka mu ta, we, i mu awe, because me, no wa tell me ne me je, no bold, o we ke, wa like me boy. But we o egi egbe ghi, ya ogbe obo na, me ni my person, obo na, obo ki, o no te matter. O ge no bu, o go bu, obo bo ni. Me ya draw wo kan, so me ga go, one day me ga go wo kan, think where. No matter anything, we na gele ba, o ma, o wo kan we. E social media support we mo ya dia, bi mo ya dia ko na mu go jo hun. Ame woman ba e. Uwa emi ami aghe obo ka de ta we ege ọkpa ghe eri ege ni we do faru ye wo wa. Ọna ọka o. Ọna ọka o, my brother. Ege ni na re Nigeria. Oga, do we ya ogbe ga bo ye le, my brother. And okhuo na ni emu emu oge na ba na, okhuo na ya mu, ọ ya mu ebo ye na na more than three times. We want ti be ma ye do ma ga mo wo ma ni. Ma gha mu owa ọmwa ne vbe social media. Iran ọkpa ikhuo ya wa faru, iran ọkpa. Ọbo wẹ ovbi Igbo ne ọ rẹn to wa vbe owiẹn, wọ vbe khian ni emu ke Nigeria, ọbo gha fian. Ọwọ ovbi Igbo, wọ vbe khian, o evidence. Ẹ bi ọna na, mẹ gọ ọkpa nọ gha rre Nigeria. Ẹghẹ ne iran na rre Nigeria, ki iran kọ vbe okhan. Ọbo ni, my brother, wa, ọbo ni, ọbo ni yọ ọnọ khun miẹn. Ọwẹ gẹ ni, ọwẹ gẹ ni iran wa vbe faru iran. Ẹghẹ ni ọdafẹn na do khuẹ ye owa rre. Ọmọ ẹghẹ ọkpa ni a vbe deport vbe ẹghẹ ni. Ẹghẹ ni iran na vbe charity, iran na vbe charity organization. Iran na vbe, exactly. After iran ghi donate igho ne girl ni nẹ, ọ wẹ girl ni, ne me na ri the money ne the woman, ọ wẹ no say ni ma na ri the money ne, ọ wẹ okhuo ni, ọ wẹ okhuo ni ẹro wa. Avbe ọbo, my brother, ga tell matter, vbene ọbo ni wa vbe ye, ọbo ni vbe kọ vbọ nọ mose, ovbi akpo ni ne egbe ma vbe ọkọ. Ege ni ghi mose, ege ni nọ fua ni. Ni a Ẹ, me kana, ivbi Ẹdo ni me wa hẹn, ivbi Ẹdo vbe la kpokpe arọ ma tan vberriọ a. Ije. Na hẹ wẹ, avbe ya sọ this ọbo, ubi ọbo na vbe ya sọ this. Avbe pa wa ga tell matter ma gbe, Mister Prince, la wo, we try no we gbe tike, we gbe ya ghi sọ ọbo ni, ọbo ni, ọma la social media na de no tell matter. That man is a liar. He's a liar. Because ọmọ ike do kpa, una mu ẹ, do wẹ, ẹbọ ya siẹn mwẹ nọ ma bẹ, a ya siẹn mwẹ ne gbọ ma bẹ do. Ọmọ na, ba nọ ya yi ọrẹ ya mu ẹbọ. Ọ na tie jọ yan gele wẹ na na. Baba ga vbe gho bọ ni ghe, obọ kpokpọ kpọ ma wa obọ wa ghe because wẹ, ọ nọ wa wẹ emwi ne ọ ma gba, wa ga de a do mu ẹ wẹ emwi ne ọ wu na ma gba. But ọghe, ọ ma ladian, ọ na tobọ ya mu ẹbọ yan gele wẹ emwi na na. Ọ na do tie ẹbọ yọ. Wa ga avbe gho bọ ni ghe, ọbo ni to ghe gbe. Ijọ ọbo ni ọ yọ ọnọ khuo mi. Ọ yọ ọmọ na miẹn wẹ ẹbo nọ, ẹbo nọ ga, ẹbo nọ wọ bun sọ egbe. Ọwẹ ẹbo dan, ọ lẹ ẹbo dan nọ. Oye pa ga wa tẹ, ọ ni wa, ọ ni make you understand, Mister Prince. Amen ni, a bi ko eba oge vbene ana. Iriọ wa ba ikhuo oge. Ikhuo nọ eba oge, we yan lo vbe kiyen, eri yan Russia. Ọbo ni vbe ko nọ mose vberriọ, ye vbe ko nọ egbe vbe gba na vberriọ, ni ko vbe Russia. Nọ ye crop. Ekene party ti na, ekene party ti na ive ki ọmọ nọ ye crop. Ye mose ba. Ah, we pa, Mister Prince, la wo, we gbe ya watch, maybe una any blogger ya fefe, we gbe ya game ni man ye we social media. A man ni ma suppose no tell me na believe eh. Ọ wa, a man ni wa, ọ wa gwale, ọ e gbe Monica me ni. Be those cyberspace, ọ no why I make it, ọ no ye Monica ya make it relevant ne gbe yi. Wẹ mẹ nọ gba vbe ta ye egbe ọvbokhan nian. Ọ wẹ tọ vbe khian, ọ wẹ te iran vbe change saga iran vbe Nigeria. Ọ vbe kpẹ, sperm no vbe donate nọ ọvbokhan, ọ wẹ yan ya ni sperm, ọ wẹ doctor, ọ wẹ doctor change sperm. Ọ wẹ vbe na sperm. Ọ vbe pa wa ga ta ta ma gbi ma, eh. Ya, a ma na vbe like, o wẹ, ye, maybe Monica vbe we me so na ma vbe like. A gba ta ma, but ọghe ọbo ni. Wa e ga ike ọbo ni yọ. Ọ wẹ saga iran ya vbe fi saga iran werriẹ. So, iba bẹghe ko so ka go vbene u ya wẹ ba ria ri wẹ ni lalọ. Ọ wẹ ka vbe ta before. Ọ wẹ ye ke ri yẹn, eri ọ mu ye ke ni yẹn, eri ọwọ na, emi wu gan, no ta vbe month na, ta vbe next month. Ọba ga tẹ mata ma gbe, ma fẹ mo ku wa. Ma mo ku. My brother, wa to, obi, Okieme ye dia, emi no bota me ya gwa wa blame. Baba, la wo wo me so ne ma ta, many is in life. Anyway, je do we no ma Maybe o ma kaka bon bo very on ye bon bo ke na. But anyhow sha, you know, a Monica, you know, a Monica, oh man, me me you there down there, you understand? So, o be pa mo di we. Di kunu wa we se wa obo na we wa ri obo ye wa ri. Baba, we ye bi me ni gba obo ni yo ono, obo ni yo ono me ono we bo no we gbe ono ukun no we gbegbe. Brother Prince, emi no tana is 17 years ago. Okay, now, if your partner, okay, now, okwo ni ne, no, ya, e meant to follow bo na, no, ya, we this orphanage wo wa. Na ni again, no, fwa ni, ya, ti person to accept the man, that girl is very educated. That girl is very, again, now, we say, oh, ya, we rush up, but my, we rush in Nigeria. No, no. Why ya rush up, bo? Ogi mo be like, my brother, o me so no, o ma so no, ga tell me. I be buy record when atiti be je na, I be made the mistake if years so. Atiti mo so so bona. Atiti we ka go ma be rush ya be. Ija, ekele atiti na be je ye. My brother, obo me gbe, me be we like jo ma de. Obo me gbe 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 be yo. No ko be ya rush e wa ma no be ke sa le be no. Me di swag now. Ogudojo, why you Obo we ye na we gbe yan, obo ye ye crop, ye ye crop. Very local. Mister Prince, la wo wo wa ga ga wo pa me ni o wa o no wa yi Monica go dey relevant with social media. What thing me wa beg you? Awe na we bi wa ko kian. Wahala, no wahala. A mu pa ge si. Ma mu pa ge me brother, o te what we pe mu pa ge si. Iyan ya fe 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 na ri iwo adultery ya ni. Beni gbiyego, eri agbe Monica. Eri agbe obo, eri agbe iyori. Adultery ya ya, eye ya ni. Iyan na be mi adultery wa gbe, we ni lo gbe me. E Monica o si me, te Monica ma. Iyori o si me, te Iyori ma. Obo na nu wu dan. No wa gege gbo yi, obo na ya wo kwedo we. Ọma pẹko yini, ọma pẹko yini na egbe Yoruba no lela dia wo wa. Wana ye egbe Yoruba na ya wa piko. Wa ma wo ko ta wi ye yo yi wa piko ba. Adultery man, a bo na hu. Ati so ọkpa no bo na ke to oge. Oh, that is just the truth of the matter. E oni wa gwan kan. E problem no be. Oh, because if the priest na, come on, tell what no. Okay, no tell what, tell what. Priest o, ro, gwan yo na. Gwan yo na, ta wa gbo yi Yoruba na ya wo kwedo we. Eh? Wa gwan yo na o. Because seven, Otima no kpe we ya gwan ban. Any ya no bo ni ata, anya believe na ya judge Monica. We need to be very careful. Eri me ya ge na o, because since most of the things no bonita, or gwan redian, or the gbe gwan redian, and Monica we ya mu Ebola dian we tie yo, because ọmọ na mu, me ma te ngo mu Ebola dian tie na. Ọmọ na, you since of your ni we asian egbe, there may be element of fact there. And e no ka boya pa mo dian, boni na we do I stay in the same house with them. You understand? So because no, me and I say you work back together, ni. So you know, definitely there's gonna be one or two things that will come up. Definitely, because of what by ye, iya ye bathroom o, iya mi egbe, iya ye toilet o, iya mi egbe. So like that. So but we are going to be very, very careful when we are making when we are making comment on such matters, because a matter agiro na from Ogo Boni, a matter edero, or no wa confirm you, or wa yore no wa your deva you wa the same time. Only confirm you wa ni. Ona na ma confirm say kakaka obo wa gbe yo gbere. Obo gbere gbere, obo na ma we. Owe si to take e wo wa. Ogire owe to owa we be nyanyi. Me ma ni no wa ta na do kwela wa. Owe last month do kwela wa, owe last month na kwe. Owe bare, owe to tobe. Owo ko ni emu ko wari. Nyo iya ri esa ge wo ge na ri wo ge. Owe be owo go ma be be no na we de obo na pe ma na bo na. Ima yo na ka we no to ka we no ni ha. But I don't think I mean ma ri e wo. No bona ke o, no ke so me social media, e ba ma ahun eni o. Maka kwene ma be no ya wo kwene gi no wa. O bo ya wo, o ya wo kwene gi no wa. No go no. Eh? Hello? Mama me ko ta gina wo kan no mo do wo bi gbono ni no no rent one room wo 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 kin we ma. Because ni ga je bo wu ipa pe no ya lo bi ki ku ebe. Emi ni ori e momo ri re. Udan vbe ọna. Ọ sẹ yẹn ghi mu okhuo ni na ya set camera yo wa ya baba wo kan ẹ. Atubẹghe ye. Obọ mẹmẹ nọ. Okay. Ọ mẹmẹ nọ. Yeah, ọ mẹmẹ nọ. Ọwọ mẹ, ọwọ mẹ mẹ. Ọbọ abi dey page ọrẹ. Iye o ni popular. Ọrẹ popular. Ọrẹ yo tell matter na popular, but o gini yari na ise ya popular. Ọbẹ mọ Monica. Mama wa bota koboda. Ọbọ yẹn. Oh, happy Sunday. Ọbọ yẹn. Iwe Ijore ne no mo pe ari cemetery. Iyen ladian do guan ye va na. Ao. Ni wa ke ta ke no da de mi a ita ye va ni na. Ọ lẹ ni, ọ dodge na, ọ be dodge vbene Monica, yan we Monica be dodge, okay, e be lẹ la. Okay, iyen lẹ, iyen dodge, okay, iyen na ya mo go ma be ladian. Ẹ work very on ya. Ẹ work very on ya. Okay, iyen we ama mi mi we dede agbe zono fọkwa. Aga gbe dede zono fọkwa dede da vie. Ọbọ sopo no da so ladian abi, ọmọ no bo fi obo jo yo sopo no so ladian na. Ọmọ no bo fi obo yo keke no so ladian. Wo isi eve yo bo gbe na. Ọmọ I confess ifo, ọ no be confess no ge, pe ọ ye bolo be kewe, pe no ya ye bo ya mo kwere ọdọ ta, ọdọ ta ifo. Aze no eve wuyan ọ lọgọ e. We no wa do we confession. Aze no eve wuyan ọ lọgọ. Ya kwọ wẹ, ovie san ẹ, ya ma ke no kere spirit dan wa fian. Ẹ, ovie san, ovie o fara. Mama. Ave bo dan ni a Yoruba ni ọ lọgọ bo. Ọ lọgọ bo, ọ kò pẹ́ náà. Ọgẹ wọ ye to gugu a, look me, I look bush. Look me, look bush. Look me, look bush. Edi age o, edi awe, edi awe eji. Ọmọ no se ti ri razor blade you know na go go do de mo no ye ki I be. What Obo cannot do is not exist. Obo iyen meme, ekpe no bo ke zuo. No ba ya ti ebo yo we, emani zi ku eba we webo. Ebo ni o atoto bo. Wa ma me tamu wa. Ẹ má tàwa ni, ẹ má tàwa ni. Because I make no ma zobo lele, wa ma make no kwe bo jibe Holland ya. Wa ma o pa Italy, o ya zobo ya dane no ya wejo ya wejo. Mi o ma ne zebo na va de Italy. No ba ya ti ebo yo, ere robo ya fi worie. Eme no bo gita e gi gba. Oyi pe yan swagalicho sobo. Oyi pe onana. Oya mo kore. O wure wure. Oya gbere gbere we zuloko. Eke no ma riri la mo so vi ebo lele ebo si e di gien kian o ma ye ewe bo. Ebo si e di gien o ma ye ewe bo. Ọmọ no ka bi, ọmọ ka no ka bi, iyan Abadan ne, iyan na le la America. Ọmọ oja no mama. E Monica ya grow. E jore, e ogi jore, e dan fo ogi jore, e jore, o na mo bo ladian. Iyan aga gbi ma e wo wa we, wo se ni na si ko bo na. Ijore ọmọ no tie bo na ve, Ayelala tie bo na wo bo, tie bo na ve, e gbogbo ni re do. Why na mi na do mo bo no re, e Holland re na. Eh? Detere no ijore ve lakene no bo no re Holland ota. O e ko wa bu e. E Monica wona na, e Monica wona na, e Monica wona, e Monica wona. Iya fese dagbinya. Amagina re Monica ye di picture. E da fo ijore, ijore ya mo bo la ya. Yes. Brother Prince, Brother Prince la re gui because e gu ya agwan ban. Iyen we o ma penu la media. E ga na titi na la e media, una le la titi la media. E matter no pe no keroto. You understand? Okpe no keroto, e baba no sun, e matter no gbo almost 10 years ne. Almost 10 years. The man na gije gwalo we gbe Monica. Almost 10 years, e matter na keroto, almost 10 years. So, e ba ma, e ba kwa budia, e kuya na adulterer man na, adulterer man na. Wa try wa kwela, wa try wa kwela, wa get to adulterer man na mi ado si na, e ado si e bolu, abi ni ka si e ikpe no we awo kwere ni ke e. Tian wana bi afunu ye palace dere no na meme ri ukpon fua. O, ebe mo ki agbe, e o ki oba no, o sun ugwede ne woro wa, ugudodo ogbo bo na. Obo na no ma ne gbe na. No sun ugwede ne wo kwere, no ga yo yi wo kwere owe na. Adulterous man, o ya agbe agbe wu. Ike ya kan e, ime, iye dina, ime dina, because ukpia no ri ya lo ke ko kwere, no yo iwo, o kwere ye ki wa egbe, e me gbe social media right for the one. Egbe wo boy do ye gbe swa, do swa gbe la nya ne nia. Emi a no bota nia obo, wa do bi ezo ma, wa do te mata ma, wa do confess. Enu wẹ mu kẹ Monica, but because Monica ma miẹn gọ kpa nọ ya ka wẹ wẹ lo vbe kiẹn nia. Ọ ma miẹn gọ kpa nọ ya ta wẹ lo vbe kiẹn, wẹ do ka ma vbene, maybe uwẹ mu gua o, wẹ ya lo vbe ke Monica, Monica na ma do ta mi ma, do ka. Do ka. No so wu. If you be better person, obo, you no be useless man. As you go, the platform wey you go yesterday, na do their worst, worst adultery. Na do, if you say you all leave them, make dem dey saga theirself. You just leave them. If they dey saga theirself, you no come go there. Na you come cause the problem wey dey for ground now, obo. Because no be person like Iyore go call you. Iyore na adulterous woman. Iyore o, he put two man for house for 15 years. Igbo with Oyibo. When Oyibo die, Oyibo Igbo, Onamwe, Dakiare Cemetery, only the word adulterous. So if you say be person like you no get sense, but if you get sense, as Iyore call you, you tell am say you na adulterous woman. Wetin he hold you, na him owe me, na him owe Monica. Because you wan build your page, you wan get engagement for your page, you wan get followers. Na him make you, because your heart no clean. You dey do native doctor, do native doctor, you dey get am get money. You want to see dey collect money for Facebook, e no fit possible. Na viewer you dey find, no be say I no know say na viewer you dey find. No be say I no know say na engagement you dey find for your TikTok. But the kind useless engagement wey you dey find na useless engagement. You na adulterous man. If you come agree to us say you take woman rob married woman, kpekus, you take am rob a crane. You agree to us say you lick him leg. Where you come, the way you run, run come out for inside the house. You no tell us where you for run now when Monica come dey fight you say you must lick him leg. You no tell us where you for run now. Where you come not take cream rub the kpekus. You no tell us. You rub am, you feel am. Ya bi joro pa no bi akpo bi akpo ya eva. Abi. Owu da ya eva. Owu da ya eva. So, obo, make you dey shame your shame. Obo mi. Because I'm not to tell you your facts. I'm not to tell you your disgrace. A person like me go rob another husband, woman wey dey for. May God not let me do am. Say woman dey for husband house. He give me clean one, take rub kpekos. Fear no go let me come out for live video before I go. Because you be shameless man. You think say na proud you dey proud so? Na foolishness na you dey so. Foolishness. People wey e real matters, they go dey run for you. This one na foolishness na you dey up. If you no get, if you no know, I go tell you the truth. You know say na me. Since then, I never wan tell you truth. So I say we go come take am dey saga Monica tomorrow. Obo lick your nyash. Obo dey cream rub your. We go take am dey saga am. But no be you go dey come out every day come dey fool yourself. Wey you know say wetin you do to another man wife, whether na the woman rape force you, whether na the woman force you, na the wetin catch the woman, na im catch you. That day, if na Nigerians una dey do am that day, you dey rub leg, they come meet you. No how you go tell them say na the man force, na the woman force you reach. Na 12 na dem go beat. Oge ta je me a, oge ta. Yeah. 12 na dem go beat. Na the same way you be adulteress, na so the woman be adultery. No take come dey blame yourself say you know you don confess or you know na you, you no be adultery, you be worse adultery of both. You be worse adultery. I dey here. I just come for you now because you all want too much for this. Say adultery, say you sleep with Monica. Na the you suppose to dey shame of both. You suppose to dey shame. Because if I enter person woman room now, e need say one take ring rub am, I go run come out. And no be say you come tell, I come tell I rub am. Even though the woman come grip you, you go push am to where you run come out. Nothing like that. You no tell us say you push am. You no tell us say you run comot for inside the room. Obo, you be evil. Obo, you be disgrace to the society. Obo, na you I come for. I no come for all those women. Na you I just come for now. As I want to dey deal with you, na so I go dey carry Tony Kabaka picture join am. Obo, you be evil. If you no say who tell you, you be evil. You no suppose to come on public. Ọmọ wa bi ẹ live screen bi na wa ma ọmọ wa bi ọmọ wa yin o wa bi ẹ wa ma. Egbe wọ bi ẹ. E don cold. E don cold. Obo medicine don catch them o. Ukwu obo mu ya, obi ya. Iya bi mu emu mara. Iya bi mu emu mara. Obo atana, obo, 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 obo oru ye o, very well, ye broadcast. Ah, egbe wa wo, egbe wo bi ẹ, egbe wo bi ẹ. Lọ bi azozo luwo fẹ, ye church rẹ na egbe wo yi. Egbe wo yi. So, say what boy o, emi ye o, no be, no be ye o. Obo, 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 ohun, ohun na awo kwere na alalẹ, na alalẹ. Abe na imi go boji. Obo, obo na, iye wa la, ona mi ekwe wi yo yi awo kwere akara. Obo na ohun dan. Meni me wa, iwa la owo ku. O iwa la pale wa, iwa do wa ku wa ni ke. Udo to mo me gu ga yo yi awo kwere akara. Igbo o, iwa gbo. Ah, iwa ri osisi la o. Ah, obo wa ye. Obo dano. Obo dano. Obo na ido mi ekwe wi ga yo iwo kwere. Wa igbo na wa iwe iwo bo e. Imagine. Uta wa wo kan yo iwe eke. Eke na bo we ra yi wa. If this native doctor fit dey confess say he dey take cream rub another man wife, una no do something for him hand again o. Una run for am. Na informer. Why you no run? If you say Obo dey tell una say, as he enter the room, he run comot for inside the house now. Now I go take do better thing. He say he rub the kpekus. He say he take cream rub am. So another man wife, Obo, now I wan go do, Obo wey take cream dey rub another man wife kpekus. Now I wan go do something for him hand. Obo wa ke obo, owa ke no, obo no ukpo, ukpo na gbogede. Ukpo na gbogede, we are still at the end. Ero so ebe a. Now I wan go do something for your hand. Ah, obo na, imagine, na gbọdọ, obo na na mu e. Obo wey drop another man wife kpekus. E no run. Wagi agwalo, wagi agwalo, obo na na mu e. E no tell una say he run come out for inside the room now. E dey tell una say he rub am. That kind of obo na wan go do something for your hand. That kind of obo na wan go do something for your hand. Well, no, I no give a testimony wey obo wuna ni ede. E fake no, e we rokporokpa. Obo, na your last bus stop be this one. You make mistake. Iye wa sile ye ba na gbin we no. Awa You make mistake. The worst mistake wey you make na be this one. I surprise you. Ukwu na obo me na ya lale ikwo ni robo de kwa we no. Wa ja kwa lo na ya mi e. Na twa ya nya. Yeah. So, obo, I never, oge yeri me. Iwa owe na degbe. Obo say he go dey rub another man wife leg. You no tell us say you run come out now. Mere ya yo ya we okwo ni eze, ni eze, Europe. Mere ya yo ya yo. Where you for dey proud now? Where you for dey proud if you be best man wey get sense of go? Wagi agwa lo bo. You say you run come out for inside the room. No be say you say you rub am. Adulterous man, na you be. So nobody go fit do something for your hand again. This video, this video, na I wan take am condemn you. I wan take am tell the world the truth. You go regret the day when you come out. Na me dey do am. Money cannot be my friend. E no concern me, because any man wey go sleep, wey go sleep with another man wife, wey go rub another man wife, wey put say he dey rub cream, you be creamer. You be creamer wey dey rub cream dey go. You no go run come out for inside the room. So, obo, you don enter my cage. The three of una picture, na so I go dey push am, but na only you wan call the beat video go. I still dey reason, I still dey calculate the matter the way I want to sit down put for inside the matter well well. I wan take Ugbefa enter, na Ugbefa I wan take enter inside this matter too. I don enter finish. May you Ugbefa na matter na no go. When you flag me, you flag me, you flag me, wa picture wa shop wala. They dey flag me, wa picture wa shop. Wata, wata, you flag me. Wata, wata. Na pe gan. Na pe. Obo. Si laba akwangiri keke no ria be imoto na gagia. Owa, obo yen hin. Obo agbon ni hin, obo mi. We mi wa na obo mi na obo. You know say I no be brag. So dem come dey talk say e get friends and I use, whether na Rob or America, I no remember. I use am rub her nakedness. Now, you go and dey friend, I even dey go like friend for Germany. Dem for Germany, and they no dey carry dem go Monica house. Dem know say I no need brag. So dem come dey talk say e get this girl, Nigerian girl, wey dem dey try. Know this man. Make e go get boyfriend or make oyibo, make dem get oyibo friends, and I use cream, whether na Rob or America, I no remember. I use am rub her nakedness. Na oyibo I dey friend. I even dey go like friend for Germany. Dem for Germany try for, and they even dey carry dem go Monica house. Yes, sir. Dem know say I no need brag. So dem come dey talk say e get this girl, Liberian girl, wey dem dey try to put online, know this man, make e boy get boyfriend or make oyibo, make dem get oyibo, make dem get oyibo, or whosoever girlfriend, because I dey go this thing boyfriend, I dey go party that time, club. Yes. So when dem come give me the girl, the day when we come fix an appointment to go to club, when me and the girl suppose meet, the girl come say he no dey go club, say he like me, na me he like. Okay. So we no come fit go club that day, the girl no gree go club. Wow. Dey sleep with the girl. I no know. What time? She suppose to say I know. What time club? What time club? What club? Na there I for blame myself say I find trouble for taking your girlfriend. I no know. Okay. And they no tell me. Okay. So as me and the girl come dey friend na, Monica come dey vex, dey spoil the girl to me. Come dey tell me, this girl, see as people take line up dey sleep with her. Say nobody never sleep with her. Say wetin I dey use am do? Say he go give me girlfriend, he go even carry me go Amsterdam make I dey barb hair. So me, I no know say he dey try to separate me with them. One day na we come dey for kitchen, but I dey help them wash plate, do everything. He come say, "You no go like me, na people will." Okay, Monica come dey shake her breast for you. He come say me no go like her, na people with, na my girlfriend with big breast I go like. You know say he no get big breast, he come bring her breast come outside for me. Jesus! When he bring her breast, na I come tell her say, "Mama, your breast is also good. I no talk say you no get breast." So na Wait, excuse me, sir, please. She carry the breast come out. Come outside say I no go like am because I dey like person with big breast because that girl get big breast. Oh. Na I come tell her say, "Ah, na for kitchen o, you know say I don." So then this girl now, after, if I dey with the girl, Monica go dey call me. Okay. So one day come say make I send am like her. I send am like her, he come be dey call me. Na this girl come hold me say I no dey go. Okay. Then he go tell me something why Monica dey wan take me away from her, something like that, or why Monica is calling me. Na the girl come confess to me say since he dey friend me, no dey gree dey give them face, say Monica and Ambrose, he dey sleep with them. Two of them, dem dey do threesome. Yes. Okay. So the thing come tire me. One, me and this girl don dey friend now over how many months? And I don like the girl. I like her already, and the girl no even fit tell me. But when he see how Monica take dey call me, call me when Ambrose no dey, na him the girl come confess to me. So now I dey go school, this language school. So the day Monica sef come dey call me, I come tell am say no problem, if I dey come, I go first reach there. But I come reach there, he open door for me finish. You know say dem go, if I ring, dem go press door. E go open. But downstairs, the apartment dey, come see say e don already open door already for me to still come in for their own apartment. Okay. I come enter inside, I no see anybody. He come dey call me from bedroom say he no well, he no well. So he come show me where rug dey. He use duvet cover all the body. Say make I use rug rub am, say he no well. So that day, I think say like normal human being wey be say as a married woman, wey be say I fit see say e no well, I fit rescue am, but e go wear cloth. E no wear anything. Jesus! Nothing. And I use that rug take rub am from leg to all her back. I no touch her, I no do sleep with her. Monica no wear anything, then you come dey rub am. Make him go call me for Ayelala anywhere. Jesus! I use that rug take rub am, I comot, I no do anything with am. That one come still go. Now, you know say I dey jump am. Yes, sir. So e get the day when he come still call me, I come meet am on top of chair. He come sit down for chair, he come put leg on top of my lap. As he dey use that leg dey talk. That leg, you know that. What guy? Oh, water, because Obogbete, iye, iwa hu inyo wiere no bo wa you no ena. Iyo Osanobua no kwo no ro wodo. Oh, water, because Monica, Iyo Osanobua ni Obogbete o. Brother Damiho, a slim man, Monica like. When my other phone, you get a slim. We mu dia mama, we mu dia. Monica, I think like obi akpo ni. Emi no bota ma lele na, emi no bota. Emi agwa no bu ma lele. Obogbete o, me ma reva, we ma reva, bo pa ra reva, bo ma hia ri me no ta, Obogbete o. Me me ri obe ta be gbo wo kan. Obogbete o. Hey. Go ko no. O me me no, wo go ta ma erere ma gba. Wa ma we mu dia we gi ma gwa ye mi na na. Oh, na. Ibo ni ro wodo ma isefi o, iya ma isefi. Ya wa si. Ya wa si. Eme wa je wo bobo, eme ko ni ro wodo je wo bobo. Last year, eri obe tabe last year, obe tabe last year, obe do tabe je na. Every year ya change. Last year, wetin you want to do? Eje na ni we only rub by rub. Wa pe shower, wa pe shower, wa pe shower, wa pe wa shower. Obi e ko we. Imagine okpe no ko we yo iya wo ko no ma ye pant. Owi e na ko we ye na ni rub e ya si yeke. Okpe na ko we rub e to rub ke. Osanobua me o. Obo ma ta fo, obo te ma ta, obo na me te ma ta fo. Obo na me te ma ta. Obo na me te ma ta. O wa ta fo atiti ma gwa lo bo na to wa confess. O wa gbon. Ije ni egbe pe ki ana egbe dame wa, ana egbe dame. This girl don dey friend now over how many months. And I don't like the girl. I like her already, and the girl no even fit tell me. But when you see how Monica take dey call me, call me when Ambrose no dey, na the girl come confess to me. So now I dey go school, this language school. So the day Monica sef come dey call me, I come tell am say no problem, if I dey come, I go first reach there. But I come reach there, he open door for me finish. You know say dem go, if I ring, dem go press door. E go open. But downstairs, apartment dey, come see say e don already open door already for me to still come in for their own apartment. Okay. I come enter inside, I no see anybody. He come dey call me for bedroom say he no well, he no well. So he come show me where rug dey. He use duvet cover all the body. Say make I use rug rub am, say he no well. So that day, I think say like normal human being wey be say as a married woman, wey be say I fit see say e no well, I fit rescue am, but e go wear cloth. E no wear anything. Jesus! Nothing. And I use that rug take rub am from leg to all her back. I no touch her, I no do sleep with am. Monica no wear anything, then you come dey rub am. Make you go call me for Ayelala anywhere. Jesus! I use that rug take rub am, I comot, I no do anything with am. That one come still go. Now, you know say I dey jump am. Yes, sir. So e get the day when he come still call me, I come meet am on top of chair. He come sit down for chair, he come put leg on top of my lap. As he dey use that leg dey touch touch me, me too, I come carry her leg. You know, na temptation na. I no wan do one, na Ishan. Na married woman, dem dey forbid something for Ishan because mama na Ishan. So na im make I no wan do, no be say my body sef no dey tell me say do, you know, that kind of something. Yes. So, but these days na, that day, dem come carry leg, you know, take dey touch touch me, me too come carry her leg, you know, come massage her leg and all those things. But that day, my body wan be like say I wan forget say I no wan do based on say na Asian woman. Na I come still hold myself, I come still comot. Ah. So now, plus other ones, I never pack come their house o, point of correction o. Okay. I dey with this girl for the same street, na Liberian girl. I dey with her for the same street. Wa gbe o, wa gbe. The Prince Bernhard Straat for Deventer. Prince Bernhard Straat. Na im Monica dey, na im this Liberia girl dey. So me, I dey dey with the Liberia girl, but I dey for camp. You know say camp dey lonely. So me, I come dey stay with the girl. So because say I dey friend the girl, Monica no wan make I friend am again. Na im make dem talk say make. Obo, shut up. Obo, shut up. This your video since wey you dey talk since then. Oh, man. Na now I come settle down, poor, you be adulterous. All of us know say if woman dey for husband house, for instance, we are not say do am o, but na wetin you talk come out, if I wan saga Monica tomorrow, na go fit saga am. But all of us know say any man wey go look another man wey dey for husband house, whether na the woman call am o, whether not the woman call am, na adulterous man. So your matter, e don come to my table now. As I go dey beat you, na so I go dey beat Monica, na so I go dey beat Iyore wey be adulterous. If una know wetin good for una, all of una, you enter house now. Una know say my own no good for body. All of una enter house. This matter, una, you leave this matter o. Because I go dey touch everybody. But when I wan touch, na I be Obo. Obo, you be evil wey dey destroy society. If you be better person, Obo, na you do adulterous, na you dey follow issues platform dey do. All those swear wey dey swear for your platform, so you dey agree say you rob am. All those swear go kpai you. All those swear wey dey swear, so wey bring ojuju paper, e go kpai you. Why? You know wetin you go dey talk now? Say if you Monica dey talk say you rub im leg now, say you rub im leg, you go dey deny say you no rub am. No be say you say you rub im leg, you rub im kpekus. Na you be the adult. You be evil, Obo. You be evil. So for that simple reason, any woman wey wan come do native doctor for your hand now, you think say dem go come dey do something for your hand again? Dem no come again. So if you no know, you dey take your hand dey spoil your business, and you dey find viewers wey wan come dey work for your hand. You dey take your hand dey spoil your business. If you no say tell you truth, I go come tell you truth. This one no be wetin man come dey proud dey talk for public. If you get sense, if you get sense, Obo, na because say you no get sense. You just come and say you rub another man wife kpekus. You rub all the body from head, leg, rub and go. And you say you be native doctor. Go look since wey you dey do this thing now, whether you see people wey come dey do medicine for your hand, whether you see the same person. Person bring your matter for me for London o. Person bring your matter for me. But I tell that person make e go. Woman bring your matter for me for London. Woman. I just look the person, I tell her say, boom, forget. So, Obo, you be evil. You be evil wey dey destroy home. If I tell you say na you destroy Ambush home, as Ishan man wey you be, Ishan man wey you be, you call yourself Ishan, Ambush na Ishan. You stand for front of your wife, you dey take cream dey rub your wife kpekus. You be evil, Obo, you be destroyer. Na wetin you tell us now, I take dey judge you now. Na wetin you tell us say you rub the kpekus, now I take dey judge you now. Any man, whether Benin or whether Ishan, wey fit stand for front of him friend wife, dey rub the kpekus, you know say that man na evil. You be evil, Obo. You no be native doctor, you be evil. As I just be so, my friend or my landlord, I just sit down, dey rub the wife kpekus. I still go dey talk am for public. Ukpagolo ye wa de native doctor no. Ukpagolo wa ore ye ba ni. Ukpagolo na this matter. Man, look at mama. Iwe native doctor kene ewe sira eva no sinu kpagolo ke wa bi keke na gia gia. Abe ayan ori moto. Na load ye Nigeria, ya ko koko bo wa ni obo ni fin. So, Obo. So if you don't know, as I dey come small small. Ye ma ti ye mo gbin ye gboto. Your Obo no dey talk like this. Iye fule gbin ye. Ọmọ mi gun, woman gun ye. Every year, ya la dian, last year, obe ta, obe do ta be. Ọmọ náà kò dùn kò bá mama gbé, ọmọ náà kò dùn kò gun, ọmọ náà kò dùn kò bẹ gun. Hello. Hello. Obo na se na tiezo, eke no vie no do ta. Abi? Eke no vie no do ta. Imagine, we wa la dian, wa describe be nu ya yo iwe. Obo ke o ma be. Nena Bruce iye via. O ma se na o ya kpolo kpia na. If at all wo wo ni o ti we ka wu we de jo ye ye. Eri egbe we pagbe. Eri ute onu. He can sue him. Emi awa enye tabu nu na emi awa. Obo for that matter. When he retire now, me mama no zin your hair o. When he retire now, eh? De okpia ni wudi awon wiki ya se ya te ti isu e. Akabo. Yes, awa yen bi Monica gbe ona ga ore. Aya kpolo to. Oh, ti swear we bo man I said. Yes. Because the video na roto. Yes. Emi egbe mu ewulo ha mo bo. Be no, be no bo na ye ye te gbe. E ti de bi ma ga ta ba Monica, ma ti gbe. Ima si ko e. But e ma te ga ta. Awa, awa yi. Obo na, okpe no ke destroy. Ohun da eno. Ni ye ka be gbo ko ni emu ke Nigeria re. Owo we, okpe ni ya e pe ana, eri owa o no condemn ikwo. Owo yen yi. Mo ma no ta be gbo ko no less. Awa se to to kele wa mama. Wait, Egbe, egbe na wa gbe wo yen wa pano akon. Yes. Awa banewa. Awa banewa. Ele na woto yen wa u. Iye mo teni kwo. Abi eri ere awije. Owa we me the mind. Owa la dia social media. Owa mo kwo gboto we ri oni. Iye oge ta ki akpo bo ni abi de no hin. Okwo no ro wodo. Uya yo iwu owe ya sekun. Don't go na to Bonike. Una Eni ele were gbe. O le were gbe do ka ma wetin we le were gbe. Te Monica ga drag, te we ka ma Monica ga drag we ni ya. Ehe. Ma o. Una be ri ene no ri. So I don't trust man here, bo wa tun. O te nene ma o nwa me nya. O gbe tin so to be na mi egbe ta gbe godi yo bo. Okwo ni emu ko Nigeria re bo, wa mi no tayo egbe. Owo ma no re to. Ma mi no tayo ni egbe. Oni na ilese aye, oni e ko enjoy egbe kan with TV e. Oni ise wo bo na do gba fo wo wa dano. Oni gba fo yo. Go meme no, meme no. Ija. We we. E test meme mo bore Nigeria. E wo ni e ya test e ne bre wo meme no na ko vivi. Oni ga junu gba gba. Oni ni emu ke Nigeria, e ga junu gba gba. Obi re ba mi lu ya go. Awa mo bo gbo pia na ve ni ana. Ni e na wa condemn okwo ve ni ana. Iya ve ta a ya kpo bo ni e. O, iye te we na do kpo bo ni e ve no de. We ya ta lo ma adulterous woman ve ni. Oni mo Buhari cemetery. Ọni ọ vbe ladian, Iyore vbe ladian, but so that ka we ikhuo no ghe vbe owọdọ, ikhuo no ghe vbe owọdọ, ya wa ghe vbe wa we video ni, I wa gie vbe igbo na gele mi wọn kọ, ọ gele kọ. Iyore ma gbẹbẹ na tie e, no do confess. Ẹmwẹ khua vbe unu ẹ na, ọ nọ tuẹ mwẹ kua. Yeah. E confession yẹn je na. Every year, yare, wa ma ke July, August, ma na next year, July, we la, we mo, we mo. Oh, yeah, go viral. Oh, yeah, who we na him? Ọdẹ sẹ next year ni mi a gbẹ yin wọ, mi a wẹ wọri wa ghe mẹ. Ogun gbe. Mi a gbẹ yin wọ, ọdẹ sẹ next year ni wa gi yin la jam next year mi a di yin na. Ne e video na bu wo na se mi na fẹ ko season na. Mi a di yin ne e ku a ga si yin ne e ku e gela na next year. Ọdọ beg disgrace no ro egbe. Ọdọ disgrace no ro egbe. Ọwọ e gi mi go, ọmọ e mi na. Ọwọ e Monica, I touch toto, I touch nyash. Ọwọ e Monica. Hello, Monica. I agree the ass o. Iyore na ti gbe Monica na mo bu no worry. Obo jobo seno. Iyore ma so ko no ko. Oko ni wa mo gbe gboto ya te bore no do confess. Wa bi obo no bo wa bi obo ni Iyore ba e because oko ni Yo ti ya. Ya ti ya o. Na ya ti ya re. Na do te na ya wu. Na do te na ya wu, eke no ye. Bó ṣe ti wà dress ya gbada ade. Iya ka ta ne wo wa. Iya ka ta ne wo wa wo le so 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 time. Ọ bụ na ya gbada ade. Àwọn ni wa we gbu me ti le le. We are to biare. We so na ya àwọn do o ko agbe wo ti o da fo re do gboko yo. Oni wa ni ye. Ana mie we are ji no we no do ya mu Monica gboto. Okeke va ya kan. Iye we bo gie gie ogbe trader. Aga oge mi rokpa sunu na lie. Karma is real. Ohun ya ze kpokpo. And so, when they don't do things like that. What? When obonoro no ya owa. No ya any money. That's it. Wa da mi omeje. De te mi opa ni oni tamu wa. De ti iye ma do mu yere, iye ma do mu Monica gboto, iye ma do mu egbe iye do mu gboto. Because of that, okun we ya. Yes. Okun we ya gbe so ma adulterous woman we ni. Dey dey wala the platform here na ga go on. Nobody no know because the platform. Iye wa mo gbi yen gboto. E platform we me platform, e platform okwu. E di okpia ni wa we ni we na we mo gugwe. Mighty total. Oh, I'm my sister. I'm not a brother, no go okpia ni wa. Go not take it, no yeah. Okwu. Oh, iya ba wa o. Iya zuo. Okpia no, okwu no kwo gbino na ati okpia. Iya ba kon sha. Obi akpo, obi akpo, obi akpo. For me, me aka wijore makon. Okpia no wa mwerere gboto. I'm telling you. Eh, okpia ya, okpia. My sister, can you join na kon? Na ya we kana na gboda na tamata. Eza den wa ni kwo ni kwo. O fese eh. And when I'm more boring, not do I go a platform. Go, iye mo gbin gboto. Which is Monica gbin already. Iye go le rescue. No time now. When you are moving, I get the repercussion, sha. Any away me. Ọmọ bo ni ọtún á gbé o. No, no, no. Ọkọ dede. Enu gbe na mo mo. Umo te no ku. Amu gbina, agwụgwọ agedi, e na wini. Ya mo bona do tuta. Ave ọmọ dandan na kwọkwọ ni wa agbe do ya, oya tioda fo, oni na ebe no to wa de ye center. Ya yo go fa, muri oto. Eyo. Salo. Natasha. Okpia ni we no take it easy, o me Nata. Adasra woman, Adasra woman. Wa ma mi we, Adasra the way okpon mi o, Salobua ogwe ami ame. Ehe, alagodo yere ki ami. Oga ti do re pay ne. Igo ni he, ah, ba fire na mi egwe mi ni oge no. Okay. Ah, ba fire ye ne. I na repeat every day. Oh, no ka be ta last of ye ano. Maybe gbe later. The next year, every day, I like. Okwe dementia. Of a mental issue. Iye no ku wa me social media ya me. Oh, no go viral. Obo gwale view, obo gwale view. Yeah. Na ya wugi na hin. We wa gege la dia, to po me ma ta no. Ma mi ya saga ya fefefe. E mo wo pia. Mo wo po we hin. Yes. Obo no, obo no, let ya keep Wa so ni me wo. Obo me hin. Ido la wo ma panu a. Owo ni yo igbiyan bo ma se ti le la dia, le la dia. Oge gwa ni. We le la dia, we. Then we munu yo ipin we. I don't trust my way, no robo rion no. Eboni awu. Eboni awu. Wabuja. Eboni awu nu ya si wan Kotonu. Bo to da fe Monica Kotonu ya la lo wo han we ni wa. Ave bo pe la lo wo ko e. O we ya collect destiny order for him. You we la la da for we. Wo we ba o pe ge wa mo we. O la di gyan we. Ame no ya ha obodo ka. E we no do confess. Obodo confess no do egbo ba gbon lu sun. Ologo wan la we gbe mi no la we gbe no wun tan. Very useless somebody. Oh, not your better money. But what will our party hospital when I wear BBF? Who wear me like that? Why sag you? I'm gonna oh, go pan. Oh, we talk go bona. Abu wa mami video no be we sag you. We ya mu sag you. Eto go we o sag you. Oh, yeah. Wa mami. Bene. Ọwọ́ Igbo no dey we ọwọ́ kí Onye gị dosie zọrị. Okay. Okay. Well, imagine when wa arụ ya gbara ụwa. Do we uda kwere we suspect we arụ camera we tara we. We na arụ camera we tara we na kisi we na arụ camera because onye we ma nwa ikpa kpere dan ya lo bi ki kwere ni. Ose we imo ko ki Nigeria wa arụ camera we tara we. O kwa ari nwe na nu ya age no su wa. Ko so ri o we ma nwa. Zeni me jina ike site mo ko ko ware ibe asete camera we tara we ari nwe na. Je ne no no we wuri o. Wa ya ka ro wa ni. So bo do ka ogun la gbo wa si won. Ọmọ mi no. Hello, Mr. Titi, èmi ni mẹ́mẹ́ ni mi, I will contribute your, I will tell many, tell many people. First of all, Monica, ogi ame, ibe ogi Monica. I'm aware of that for na Bruce, you know, o mesi ni ayi. But èmi ni me only me be time and is that. Ma wa ni pia, wa nya be ri okwo, wa be ri okwo. Wa gi ma bi ano kwo ni. Èmi na fi e no ba lo no ton na no ya e. Because they no say the nothing na is that. We no pia no ri okwo yo wa we fi èmi no ba lo, u fi èmi no ton e ma. Ije. A fi èmi no ba lo èmi no ton e ti try ni ye video na ya attack anybody o. But èmi try ni tell is that wa ni kwo wa ya marry okpi out of manage, out of where ti wa manage or sympathize. Iwa oni wa ya we be ri o. Okpi a fi wa mi no ba lo no ton wa ta mo okpi na we u fi mi no ba lo. A fi mi no ba lo because okwo no experience life ine. Okwo no experience life ine. We no kpia no rie yo wa we mana do a fi emi no ba lo no ton be na mi yin ka ya experience life ine. He can easily betray you as a man. La wa oda oge we no kpia we be ri okwo yo wa. U fi emi no ba lo. Monica ma ka we te fi emi no ba lo. Mama, Only the problem no roto na. No, mama. Wait, let me end my opinion. Only a problem no roto is between them. I'm just talking generally. Generally. You understand? I'm not Monica refer gay or bo. I'm just talking generally from my own opinion, from my observation. So, wa ni wa ki ma try ni ma marry, wa ki ma marry okwu out of sympathy. At the end of the day, a ri okwu ni yo wa na out of sympathy. A ya ri okwu obe do a cheat nya e. A do wa e yi fun ima o. A do a ri okwu obe ya cheat fa do we okwu ni a teri e o, okwu na Moses o kan me no ro wa we ma. A wa ni kwo wa bi a marry wa ta mo kpia ni wa ya marry okpia out of sympathy. Okpia fi wa mi no balance. At the end of the day, ọ iri wa yo wa nẹ, a do a mu mukomuko, a do a mu oyo mu ore ru de fi wa mi no ba lọ se, ọ ma no ro e, ọ ma no wa ka fi ọ se, ọ fi wa mi no ba lọ se. Wa ja try na balance ave na, because a balance e, a get a issue ave mistake na, because ave nonsense na mistake wa no. Karifuna, Karifuna, no go ba tani anything go come away. Okwo no mean 99 ni. Oke okpa no gba mi 100. Ebe mi okpa no has to satisfy okwo ni e. Ude we anything go come away. Okwo no do wa kuna kuna, luga ni no ma wa kuna kuna. So okwo no wa kuna kuna, me different one. Ebe mi okpa no has to satisfy e. Abi okwo no kenu wa kama we ni ya e no ya me no ga sinya oke. No ma do wa kuna kuna ni worst se. Karifu, Karifu, we gwa yewa. We gwa yewa. Ẹwà ayá tẹ because ìmọ̀ ní ló sí aga ìgbà ló kú o. Na wa mu ko ware, na wa ka go ko ware ni ya wa.